Kebakaran melanda sebuah dealer motor di Jalan Raya Cakung, Jakarta Timur, Jumat siang. Saudara, beginilah kondisi kebakaran yang terjadi di sebuah dealer penjualan sepeda motor di Jalan Raya Cakung, Jakarta Timur. Api disertai asap tebal membakar habis bagian atas gedung yang juga digunakan sebagai penyimpanan spare part dan ban sepeda motor. Sejumlah petugas pemadam kebakaran berusaha memadamkan api, namun hembusan angin yang kencang membuat api sulit dipadamkan. Menurut karyawan dealer, api tiba-tiba saja muncul dari lantai atas bangunan dan membakar gudang penyimpanan spare part dan ban sepeda motor. Ini dealer yang buatnya gudang ban sama spare part, oli gitu. Tadi waktu muncul ada api bagaimana kronologisnya awalnya? Kronologi awal tadi di bawah, dari bawah lagi naik-naikin unit, tiba-tiba ada orang ngasih tahu, bang di atas ada asap, saya lari ke atas, nggak taunya udah terbakar semua.